Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün elektrikçiye gittim, bir matkap aldım. Kırıldı yolda getirirken. Ben bunu bugün sökeceğim. Şöyle kamera bozuldu, kusura bakmayın. Ben şu fişini şöyle saklayacağım. Arkadaşlar söküme geçiyoruz. Bunun buralarda vidalar varmış. Oha, vida uzunluğu. Şöyle şu motor bölgesini göstereyim arkadaşlar size. Görüyorsunuz motoru. Bunu üreten markayı tebrik ediyorum. İyi bir şey icat etmiş. Açılmıyor lan bu. Tuh. Elimi kestim. Sus. Bayağı yorucu bir iş arkadaşlar. Bu matkap sökülmeyecek gibi gözüküyor. Arkadaşlar ben bu arada bayağı bir kirliymiş. Ben 2 tane aldım. 3 tane bozuk varmış. Ben 2 tane aldım. Açamıyorum. İşte şunu bir sökmeyi... Neyse şunu bu arkadaşımız söktü. Son hali. Elimi acayip incindi arkadaşlar.
Arkadaşlar buna böyle davranmak olmayacak. Ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, sökümü de bayağı bir kolaymış. Çekmek yetiyormuş. Bakın bayağı kirli ya bu. Ellemeye üşeniyorum. Yağlı ya bu. Yani bu işe yarar mı bilmiyorum. Arkadaşım. İçinde çarklar var. Göstereyim, inşallah görünüyordur. Görüküyor mu bilmiyorum. İnşallah görünüyordur. Bayağı bir kirli ve de kötü kokuyor. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Hadi görüşürüz.